Salimos a dar un paseo bajo la lluvia, sin imaginar que el destino nos tenía preparada una misión. Mi perro se detuvo en seco. Su instinto le decía que algo no estaba bien. Olfateó con una delicadeza asombrosa entre la pared y el auto, insistiendo en que mirara hacia abajo. Y ahí estaba, una masita diminuta, temblando de frío, completamente empapada y desamparada. Un gatito recién nacido que luchaba en silencio por su vida. Mi gran compañero no vio una especie diferente, vio un alma indefensa que necesitaba ayuda. Con todo el cuidado del mundo, lo rescatamos de ese suelo mojado para darle el calor que tanto le urgía. Si el corazón de un perro es capaz de sentir tanta compasión y salvar una vida, tú, que eres humano, ¿qué esperas para cuidar de ellos? No pases de largo. Ayuda, protege y comparte este video para contagiar un poco de humanidad.